Moie Carole, wéi ass et? Moie Claude, wéi geet et? Gutt, merci, an dir? Ma ganz gutt, si grad am Gaang hei de Crémant anzeraumen. Mee wat géings de dovun hale fir eng Kippche mat mer ze drénken? Oh jo, si mer an de Gaart? Gären, komm mat! Jo Claude, da loosse mer mol eise Crémant Brut schmaachen. Du weess jo, en ass nach net esou laang um Marché, säit 2020 ganz genau. Prost! Prost! Eis war et wichteg, e Crémant ze produzéieren mat engem ganz renge Perlage, wéi s de mierks, ganz fein Bullen. En ass, en ass ganz flott, en ass elegant, en effektiv, en huet ganz fei Bullen. En schmaacht fruchteg, sou no ganz zeidegen Friichte vum Gaart, Pijen fannen ech erëm vill, ganz gutt Bieren. Et ass e ganz fruchtege Wäin. Wat ass scho méi dran als am Massagem? Genau, mir hunn am Fong haaptsächlech Riesling a Pinot Blanc an da bëssen Auxerrois fir déi fruuchteg, floralesch Nouten. A schéin erfrëschend fir de Crémant, schéi sëffeg och, schéi vineux. Jo, mécht Spaass en ze drénken, net nëmme beim Apéritif, mee du kanns en am Fong och mat engem ganze Plat zesummen drénken. Dat ass ebe wat flott ass, well en ebe sou ganz rengperleg ass. Jo, also effektiv, e geet bei e ganze Plat, du kanns ufänken mam Apéritif. Flotten Ceviche zum Beispill, esou eppes wier dat herrlech. Jo. Mat e puer Mets rouges oder esou eppes. Ech kréie schonn Honger. Jo, do géif dat gutt passen. An an mengen och ganz gutt beim Kéis. A beim Kéis och ganz gutt, jo, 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 dat klappt och gutt. Majo, dann nach eng Kéier Prost. Wenn der interesséiert sidd un eise Produiten, kommt ganz gäre laanscht bei eis an den Domaine op Réimech fir ze schmaachen, op Rendez-vous oder eben och fir ze kafen. Dir fannt eis Produiten och online op Letzshop. Wënn der interesséiert sidd är privat oder professionellt Evenement bei eis z'organiséieren, ass dat och méiglech. Dir kënnt de ganze Site mat eisem een Hektar grousse Park lounen fir äert Event. Voilà, mellt iech einfach a mir si fir iech do.